массарашка салам-моаршал да вай шуга. ДӀакхайкадаь, васкетдаь вай дина вежарашкара. Массанена Даьла деза пӀаьраска ди дика хилда, беркате хилда, якъал хилда. Вай Ӏибадаташ Дала къоабал долда. ХӀара дӀадоагӀа пӀаьраска ди Даьла везара, элча везара, солихӀинаш везара, вай совдоалаш мутӀахьа хилара. Далла, пайхамара, улул амрашта: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم», аьнна вайга Дала. Вай совдоалаш доагӀа хӀара пӀаьраска ди. Нагахьа санна иштта ца доагӀе, ха дӀа ма йодда, вай гӀулакх талхаш хуле, Даьлаца талхар да из, къематдийнна гӀулакх вай талхар да из. Нагахьа санна хӀара пӀаьраска ди тӀа мел доагӀача хана ворхӀ ди да из. ДӀадодаш дале, вай дунен вахара ворхӀ ди эшалу, хӀара пӀаьраска ди тӀа мел доагӀача хана. ВорхӀ денна валара гарга долх вай хӀара пӀаьраска ди тӀа мел доагӀача хана. Вай хӀама тоалуш хуле, иман, ислам, Даьла мутӀахьа хилара, пайхамара мутӀахьа хилара, улул амрашта мутӀахьа хилара, Дала Къуръан чу ма аллара: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Ва иман дилла нах, шо мутӀахьа хила Далла, пайхамара, улул амрашта. Вай совдоалаш хуле, вай гӀулакх тоалургда, вай къематдийнна маьл йоал, сов йоалургда. Хьачувоалаш ва цу хана чу иӀтикафе нигат даь деце, нигат де, вай аз нигат де, маьждига чу иӀтикаф де, айса йоаккхаш йола хан чу. Маьждиге чувоалаш, аьтта хьалха болаш, аьтта оагӀув хьалха йолаш чувала веза. ГӀулакхаца хила веза, ше хьачувоалаш Даьла хьехавеча фусаме чувоалаш, Байтуллахь, Даьла фусам я, Даьла хьехо фусам я, Даьла парзаш лорадеш йола фусам я. Ше чувоалар ховш, телефон яр, уйла яр, нигат дар, хоза тоам даь, телефон дӀа локхаяь, гӀарий йоацаш. ХьачувоагӀача хана къамаьл деш воацаш, бисмилла доаккхаш, Везан Даьла, къахетама ниӀматаш яллахь, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم, аьнна, пайхамара салават доаккхаш, хьачувена, ший иӀтикаф нигат даь, ший маьждига хьурматан ламаз де деза дӀаэтта хьачувоалаш. Вай Фатихьа дешаш нийят дир, Къуръан сурат деша, Къуръан деза дола сурат деша, цун деза долаш дола маьлаш кхача, сурат цӀенде, вай ламаз бакъо цӀена хургйолаш, вай ламаз тоаде, Далла гарга даха цу балхаца, из дешара балхаца ламаз бакъо тоаярца, цул тӀехьагӀа вай ламаз дарца. Фатихьа оаш деш дикаш нигат деш, кхоачам еш, из хьакхоачашдеш да шоана Фатихьа дешар. Из кхоачашдер вай дика нигаташ, Даьла элча раьза волаш вола, солихӀинаш раьза вола нигаташ кхоачашдер нигат долаш, мел дола нигаташ гулдаь, Даьлагара къоабалдер дехаш Фатихьа дешаш да вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت، أنعمت عليهم غير، غ، х хилаш яц, غير، غير المغ، цига гӀ да, мал, мах хилаш яц, мах, غير المغضوب алаш яц, х. ГӀ да вай, вайнах долаш дола гӀалат да. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا الضا، ضاد да цигара. غير المغضوب، ضاد цига да, ضاد алап. ولا الضالين, ضا цига да, цхьатарра цхьа алап да, шин метте хьадоагӀа. Цхьатарра ала деза цига, цига. غير المغضوب цига оалаш, ولا الضالين укхаза оалаш хила йиш яц, шин тайпара ала йиш яц. Цхьа ала деза, шиннахьа цхьан тайпара ала деза, из мишта хила деза, цхьан мехкан хьахьийхача тайпара хила деза. Амин. Аттахьият дешаш да вай хӀанз. Аттахьият дешаш дӀаволалуш, ший Далла лерхӀамаш кхайкадергда дагалаьца, оал: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله, لله, Даьла цӀи йизза хьаяккха еза, Даьла цӀи АллахӀ, لله йизза хьаяккха еза. ХӀаъ гучадаккха деза, лил, къовлабахьа, ли да, л да, ла да, لله. Цига иштта дӀакхаьчача, Далла иштта дӀакхайкадаь вола саг хӀанз ший пайхамарга салам лургда дагалоацаш. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Пайхамара салам-моаршал шиъ дераш, цаӀ Далла, шоллагӀдар пайхамар. КхоалагӀа, деррига пайхамара умматаца ший машаре волча деррига пайхамара уммат, ший дина вежарий лоархӀарга, ший царех лоархӀарга дагадолаш, царна: السلام علينا. Салам-моаршал кхайкаду деррига пайхамара умматаца. Берригаш цох маьрша ба, цар сий, цар дин, цар цӀий, цар рузкъа цхьаннена со тӀакховдаш вац, е меттаца вац, е кулгаца вац, уж берригаш са дина вежарий ба аьле, лерхӀам гучабоаккхаш пайхамара уммата: السلام علينا. КхоалагӀдар да из. ДиълагӀдар. Ва цу пайхамара уммата чура Дала базбаь лай ба, солихьинаш оалаш, Дала шийна гарга бигав вола лай оал вай царех, овлияаш оал вай царех. Шайхаш оал меттара, тӀарикъата дай оал, устазаш оал, Дала цхьа гарга бига, лакхбаьха бола бусалба нах ба уж, пайхамара умматах болаш, дунен хӀамагӀара Ӏехабенна боацаш, Дала массанахьа дӀахо Дала тавфикъ даларца шоашца, Дала лакхбаьха ба уж, солихьинаш оал царех лоацца. ТӀаккха цу уммата юкъера уж диъазлагӀа ший, уж дагалаьца, царна бола лерхӀам, царна къаьстта: وعلى عباد الله الصالحين. Вал. МоллагӀчо хаттар: вай «السلام علينا» аьлча, пайхамара уммата вай салам кхайкадича, солихьинаш цу уммата чура беций? Дера, вай пайхамара уммата чура нах ба, царга дӀакхачац из кхоач, царга кхайкадаь хулий вай из? Дера хул. ТӀаккха юха ала деза из, юха ала деза, хӀана Дала ала аьнна, иштта вай пайхамарга оттадаь, пайхамара иштта хьааьннад из. Цун хьикмат фуд? Уж солихьинаш шо санна нах бац шоана, уж солихьинаш шийца цхьа къаьстта гаргара болаш, шийца цхьа къаьстта дӀахо болча наха лакхбаьнна, базбаь, шийна мутӀахьа хиларгахьа совгӀабаьнна бола нах ба шоана уж. Шо а царех хила йиш йолаш да, шо иштта къахьегаш хуле. Вайна сутарал хургйолаш солихьий нах хила, къахьегаргдолаш. Солихьий нах бараш базбеш Дала диъазлагӀа уж базбайт вайга. Къаьстта царна юкъе «وعلى عباد الله الصالحين» оал вай. Диъ нах кхайкадар вай из, диъ хӀама да уж. ПхелагӀа шахьадат доал вай. أشهد أن لا إله إلا الله. Даьла цаӀ ва вай. وأشهد أن محمدا رسول الله. Пайхамар бакъ ва вай Даьла элча хилар. Из пхелагӀдар да вай, пхи чакхдаьлар. ЯлхлагӀа дола хӀама пайхамара салот даккха парз да вай. اللهم صل على محمد. Парз да из, из ала парз да. ДӀахо соца-соцаш дӀаваха суннат да. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وعلى آل محمد. Пайхамара цӀен ахӀлой чулацар суннат да вай тӀехьара аттахьията чу. Иштта ба вай болх. Ялх хӀама вӀашагӀдолаш да вай аттахьията чу, ший ламазе дӀаоттача хана, аттахьият дешаш волча хана, из хӀама сага керта чу хила деза, дӀа водаш воагӀаш эла еза, Ӏодиша деза вай из. аьлча, цунга хьежжа да вай маьл совбалар, ламаз къоабал хилар, иман чӀоагӀа далар. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. ЦӀена долаш дола, Далла дезаш дола хоза ламаз, цӀена ламаз, Дала къоабалдеш дола ламаз саг лоравеш да шоана фахьшаи мункараи, Даллеи пайхамараи ца дезаш дола, бӀеха лаьрхӀа, ийрча лаьрхӀа, къа лаьрхӀа, харц мел лаьрхӀача хӀамах саг лоравеш да шоана. Тахан нанас ший зӀамига бер лораду, накха дола бер, е Ӏа дувцац, е мос Ӏатхайтац, е бӀеха далийтац, бӀеха далийтац, цӀена ду, делха доладелча, хьажа-хьажа юха соцаду, цун хьашташ кхоачашду цун, из санна ламаз лорабу шо. Из ламаз деш бола нах маца лорабу, нагахьа санна вай чулоацам ламаза, вай цох тешар нийсдале. Вай Даьлаца дола хӀама нийса хила деза, Даьлах ца доагӀар ала бакъо яц, Даьлах хьал дукха хабараш арадаьннад вай, доаржадеш, Даьла иштта вий, Даьла цига вий, Даьла вешта вий яхаш, Дала лорадолда вай, вайна хьалха дӀабаха вай солихӀий Ӏаламнахагара вайна хьа ца хеза хӀамаш да тахан вайна хьахозаш дараш. Пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم, эхир заман чухь боагӀаргба шоана, шоана е шун даьшта хеза доацар дувцараш. Вайна хеза доаца хӀамаш, цох лоравала веза. Ӏа хьай дог лораде, мотт хьаьта лорабе. Из дӀа ма дувц, хьаьша ма далий. Даьла чӀоагӀа бехке лерхӀаме ва, Даьла цхьаъ волаш вола Даьла ва из вайга хезар. ШоллагӀа, пайхамар чӀоагӀа бехке ва, пайхамарца лерхӀам хила беза, пайхамарца гӀулакх хила деза, гӀулакхаца хила веза. ЧӀоагӀа. ТӀаккха шоллагӀдар ший оалаш пайхамар иштта бехке вар дагалаьца ала деза. КхоалагӀдар пайхамара уммат деза да, пайхамара уммат бехке да, лерхӀаме да, цхьаннена е керастал, е бидӀат, е ширк, цхьа хӀама ала бакъо йолаш цхьа саг вац, шарӀан къаьдас хьукам даь, соцам баь, суд хул из къаьда, цо ца оале дӀахо цхьа саг вац, цхьан бусалба сага пӀелг тӀаекъа, куц тӀаекъа, меттаца, цӀерца, цун цӀерагӀа хӀама ала бакъо йолаш. Е тоабий наькъа, е юртхой, е цхьан сага башха дац из. Ала бакъо йолаш вац цхьаккха. Иштта бехке да пайхамара уммат. ТӀаккха цох Ӏо иштта ца теше, иштта из къоабалдеш хьо веце, е дешаш пайдана дац, дӀаоалаш да, дешаш даьсса дешаш дуча. ТӀехьара солихӀинаш къоабалбеш хила веза, солихӀинех тешаш хила веза, эггара хьалха хьайна бовзаш, хьайна хеза, хьай къаман бале, хьай юртара бале, хьа тайпан бале, хьа мехкара бале, хьа ДегӀастанчара бале, цун кхоачарагӀа бараш бехкех болаш, цхьан заман чухь баьхараш цул тӀехьагӀа болаш, иштта цу массарех цӀена долаш дола тешар хила деза сага, дӀахо мара дӀаэцаш дац. Шахьадат иштта да. Шахьадат, моллагӀа саг ва тахан шахьадат доаладаьдар аьнна, цу шахьадата чулоацама тешаш веце, иман дилла лоархӀ саг. Шахьадат хьадоаладой цо, тешац из чулоацама. Даьла цаӀ варах, пайхамар бакъварах дац цун тешам. ХӀама оал цо из, но тешаш вац из. Бусалба хулий из, бусалба хилац из Далла гарга. Нагахьа санна вай цо Ӏехадой, вай бусалба ма лоархӀаргвий из, хьатӀавена шахьадат доаладар из да. Далла бусалба лоархӀац из тешар ца хиларах. Из санна да ламазо, вай цу чу тешамаш нийса деце, ламаз къоабалдолаш дац, ламаз дӀаэцаш дац, ламазо вай бӀехача боча хӀамах лорадеш хилац вай. Цудухьа вай Ӏаса доал, ламаз деш яхье саг декъаза воал. Бухари, Муслима хьадоагӀа хьадисашкахь санна, ламаз деш хургба шоана, марха кхоабаш хургба, Къуръан дешаш хургба, يمرقون من الدين, дин чура арабовларгба шоана, дин чура дӀаухаргба шоана, йоах. Иштта болаш яхье дин чу хургбац уж Далла гарга, е пайхамара гарга дин чу лоархӀаш хургбац уж. Маьждиге хургба, ламазе хургба, тӀаккха цох лорадала деза вай. Вай моллагӀчун тӀакхача йиш йолаш дола, йола доакъазло я из. Ламаз, марха, Къуръан долаш яхье, кхо хӀама долаш яхье, эггара чӀоагӀа дола кхо хӀама. Даьла хьоахавар Къуръан да чӀоагӀа, ламаз ший тӀадилла парз хиларгахьа чӀоагӀа да, марха парз хиларгахьа чӀоагӀа да. Уж долаш яхье, саг декъаза ваьнна, цхьанна декъе воацаш, Даьла тептарашта, декъаза наха юкъе, كلاب النار, жожагӀатен жӀалеш яха, жожагӀате гӀоргболча наха юкъе дӀаяздаь хул саг. ЧӀоагӀа ламаз да, чӀоагӀа марха да, чӀоагӀа Къуръан да. Ал-Ансари СаӀлабат яхаш саг хиннав, пайхамара заман чура ва из, Мадинатера саг ва из, ансарех ва из, ансараш Мадинатера нах ба уж, пайхамара тӀаийца, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар волча валлалц. ТӀаккха из пайхамар волча валалехьа мишта хиннав из, йоах, мишта хиннав из. Цун хьал мишта дар, йоах, фу саг вар из. Из пайхамар волча цхьа хӀама деха воагӀаш ва из, из деха валалехьа, цо фу оалар аьлча, حمامة المسجد, маьждига кхокх оалар цо, йоах. Маьждига кхокх яхар фуд аьлча, вай цига кхокхе маьждиг чу лелац, Макке мел хинначарна бӀаргагой, уж кхокхе мел лела, цигара маьждигаш дийла да. Иране да, Ираке да, Ӏарбашка дӀайха мехкаш ма дий из, кхокхашта хьашт дола моттиг я цига, кхокхе лелача. ХӀокху оалар цо, совгӀат цу маьждиге волаш. Даим маьждиге хинна саг ва из. Даим Даьла хьоахавеш, ламаз долаш, маьждиге ваьгӀа саг ва из. ТӀаккха иштта маьждиге из волаш, ملازم مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара маьждиг, цу хана из хиннад керттера маьждиг, пайхамара маьждиг, тахан Мадинате долаш дола. Хьаммаматул Масджид аьнна, иштта асхьабаша цӀи йоаккхаш хиннав из. Цкъа гӀолвалар из, йоах, يسرع الخروج من المسجد, цхьа сиха маьждигера дӀаэха гӀолвалар из, йоах. Сиха дӀаэха, ламаза хьайна салам денна воаллаш дӀаэха гӀолвалар из. عقب الصلاة. ТӀаккха из зийнача пайхамара из аьлар: ما لك تفعل فعل المنافقين؟ ХӀанз фу хиннад цигача, СаӀлабат? Из мунафикъ наьха гӀулакхаш леладе волавенна ма вий хьо. Мунафикъ наьха гӀулакх фуд? Ламаз даь воаллаш сиха маьждигера дӀавахар да. Даьла хьоахавера сатем боацаш, соца ца соцаш, дунен гӀулакх керте лаьрхӀа, сиха дӀавахар да. Фу хиннад цигача, СаӀлабат? تفعل فعل المنافقين, мунафикъ болх бе волавенна ма вий хьо. Салам долаш дӀалелхе хьалха, цхьацца гӀулакх деш маьждиге, цхьацца Даьла хьоахавеш ваьгӀа саг. Вокхо йоах: إني افتقرت. Даьла, къел сов яьннай ший, къел сов яьннай ший. ولامرأتي ثوب واحد أجيء به للصلاة ثم أذهب لأنزعه فأنزعه لتلبسه وتصلي. ТӀаккха тахан цу къел мича кхаьчай аьлча, ламаза хьа со ваь воале, со цӀагӀара сесаг ламаза оттайоале, е сона тӀадувхаш дола барзкъа цунна аз дӀа ца делча, ший Ӏоврат хьулдаь ламазе дӀаотта йиш йоацаш, тӀадувха хӀама доацаш, иштта къел я тхо. ХьатӀакхоачашде кисий дац, е юрагӀ бац, е хӀама яц, цхьаккха хӀама яц цу цӀагӀа. Къел хиннай цу хана асхьабашка иштта цу заман чу. ХӀанз аз сайна яр, сай цхьа барзкъа а даьккхе цунна дӀалу, тӀаккха ший диса дегӀ дӀахьулде цо ший ламаз лу. Цул тӀехьагӀа аз юха сай хьатӀадийхе цӀагӀа йолча хана цунна кхы барзкъа мишта деза, хийра саг хӀанз санна дӀачу уху цигача. Со сай барзкъа тӀадийхе, юха сай Ӏоврат хьулде, со хьавоагӀа. Ший Ӏоврат хьулду цу барзкъаца кхалсага. Иштта къел я тхога, аьлар цо. ТӀаккха: فادع الله تعالى أن يوسع علي رزقي. ТӀаккха цигача дех цо. Вот из къамаьл хинначул тӀехьагӀа пайхамар волча ваь вай, пайхамарга оал цо: يا رسول الله, рузкъа деха сона, аьле. Даьлагара рузкъа деха сона, таро еха сона. ТӀаккха пайхамара йоах: ويحك يا ثعلبة. ويحك яхар тайп-тайпара маӀан доаладеш да цар. Укхаза эггара хьалха саг декъаза валалехьа, цу сагага цхьа водар кхачале, ويحك аьлча, цхьа иштта цогӀар цецвоалаш, тамашийна хӀама дӀа Ӏодехар, иштта къахетам хилба хьона яхаш долча маӀанах оалаш да из. Пайхамара оал цунга иштта: قليل تؤدي شكره خير من كثير لا تطيقه. КӀезига долаш, цох Ӏа Далла хоастам беш, шукр деш дола рузкъа хьона дикагӀа да хьона, СаӀлабат. Из усати дукха хьахилча, из рузкъа доал де хьа низ дӀа а ца кхоачаш, хьона хала хургдолаш долча рузкъал. Ну, цох кхоачам хиле дӀавода из. ثم أتاه بعد ذلك فقال: يا رسول الله، ادع الله أن يرزقني مالا. Юха тӀаккха ха яьлча тӀа а вай дех цо. Юха оал пайхамара: أما لك في أسوة حسنة. Иштта согара масал хьаэцац Ӏа, СаӀлабат, са вахарга хьажа, со а мичав кхы иштта таро йолаш ваьхий саг. والذي نفسي بيده لو أردت أن تسير الجبال معي ذهبا وفضة لسارت. Нагахьа санна, хьажал, сона лайча, гонахьа мел долаш дола Мадинате лоамаш дошо дӀатоха хилда тӀара, аз аьлча, дошо дӀатоха дӀаоттаргдолаш да ераш. Аз-м дийхац из рузкъа. Ӏа мегацарий из ца дийхача, СаӀлабат? Ӏа мегацарий из ца дийхача, СаӀлабат? Иштта сона тӀехьа ваза мегацарий хьо, са суннатах хила мегацарий хьо, أسوة حسنة, са наькъа, са суннатах хила, со санна хила мегацарий хьо цу балха? Цо ла а дийхе, кхоачам хиле дӀавода из. ثم أتاه بعد ذلك, дӀа юха цхьа ха яьлча, юха тӀавоагӀа из: يا رسول الله, иштта деха сона, оал цо. ТӀаккха дув буъ цо. Цига соцац из, деха сона аьнна, кхоачам ца беш, оал цо: والذي بعثك, хьо вайтача Даьла возаллонах дув ма буъ аз, لئن رزقني الله مالا, Дала сона из рузкъа лой, لأعطين яхаш, да, деша чаккхе, хандеша, дув буара тӀехьа, хандеша, из أن яхаш дола нун оттадеш хилча, Ӏарбаша чӀоагӀо яр да из. Дув санна йолаш чӀоагӀо, дув биаб да из, чӀоагӀо еш йоах цо: كل ذي حق حقه. Из дӀадала мел дезачарна дӀатедда да аз, из дӀадала деза аьнна моттиг йий, массанахьа дӀатеш, дӀатедда долаш ма ва со из аьнна дув буъ цо. Цига Даьла Элчано оал: اللهم ارزق ثعلبة مالا. Везан Даьла, ле укх СаӀлабата рузкъа. Дала рузкъа лу цунна. Рузкъа валла да, жа дулладу цо, да. فاتخذ غنما فنمت كما ينمو الدود. Жа дӀадулладу цо, уж жа дебадала дулладу цо, нани дебалуш санна. Нани дебалуш санна дебалу цо уж. فضاقت عليه المدينة. ТӀаккха сов дукха уж дебаденна из Мадинат юрт я из цу заман чу, тахан город, шахьар я из, цу заман чу юрт я из. Из моттиг хул цунна, хӀана аьлча нах ма бий цига багӀаш, цар а да шоай рузкъаш да, тӀаккха уж цу юрта чу моттиг хул уж, уж леладе. فنزل واديا من أوديتها, цига да атагӀенашка, шаьренашка, аренашка, да лоамаш тӀа чӀожаш йолча, аьлеш долча, цига дӀавода из ший жа ийций, дӀайистар воал из. ТӀаккха وهي تنمو كما ينمو الدود, уж дебалуш хул цунна, нани деба ма даллара тара йоах. فكان يصلي مع الرسول صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر, тӀаккха делкъа ламази, малхбуза ламази, уж дӀа ӀиндагӀе салоӀаш долча хана, уж дийша долча хана, делкъа ламази, малхбуза ламаз ха я из, ши ламаз пайхамараца цу маьждиге дора цо, صلى الله عليه وسلم, ويصلي في غنمه سائر الصلوات, дӀахо долаш дола кхо ламаз ший жега дора цо, жега волаш дора цо, цига иштта тӀера вала йиш йоацаш. ثم كثرت ونمت حتى تباعدت عن المدينة. ТӀаккха кхы а дебалуш долча цига готта хилар цунна. ТӀаккха кхы а гаьнагӀа дӀаваха везаш хилар цунна. Уж леладе, доаржаде, хӀанз вай бажа дӀа лоамашка бола уж ийца санна. فصار لا يشهد إلا الجمعة. ТӀаккха кӀира цкъа ворхӀ дийнахьа юкъе пӀаьраска дӀахьаттийча рузбан ламаза мара хьавоалавацар из. ДӀахо кхы цкъа дийнахьа Мадинате юрта хьачува аьттув боацаш, жамаӀате ва аьттув боацаш, иштта цу жеца дӀахийра ваьлар из. Цул тӀехьагӀа юха дебадалар уж, рузбане ва аьттув боацаш висар из, кхы а дӀагаьнаваьнна. Иштта пӀаьраска дар тӀадеча, кӀезига хьагарга вай, дӀа наькъа Мадинате хьабоалаш, дӀаболхаш болча нахага хоатташ хулар цо, фуд Мадинате, фу хабар да цига, бетта, шин бетта, кхаь бетта юрта Ӏочу ца воалаш, Алла аренашка вагӀаш вола сага сакъердам лой, фуд хьох цига аьнна. Цига царгара хабар хьаэцаш, иштта лелар из. ТӀаккха пайхамара цхьан дийнахьа хаьттар: ما فعل ثعلبة؟ Фу хиннад хьох СаӀлабатах, аьнна. قالوا, вокхар асхьабаша аьлар: يا رسول الله، اتخذ ثعلبة غنما ما يسعها واد, цхьаккха хӀанз атагӀа аре чӀож лоамаш тӀехьара, уж готденнай цунна, цхьаннахьа уж дӀа ца ховшаш, геттара дӀагаьнаваьнна вагӀав СаӀлабат ший жа ийца, цо уж дебаденна. يا ويح ثعلبة، يا ويح ثعلبة, доакъаза ма воалл СаӀлабат, доакъаза ва, бала ба СаӀлабат, Ӏа баьр хьайна, аьлар пайхамара. Цигача فأنزل الله آية الصدقة, Дала закат парз деш дола аят доссаду вай хӀанз дӀадахача рузбан хьалха, рузбан хьалха дар вай закат доссадеш дола, закат доссадер. Аят доссаду закат парз деш, хӀанзалца парз дацар закат, хӀанз закат парз ду. ТӀаккха закат парз дича закат хьагулде, فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من بني سليم ورجلا من بني جهينة. Ши саг белгалве дале, шо كتب, яздо царна, لهما أسنان الصدقة, хьагулде дезаш долаш жегӀар малагӀаш да, фу ха яьннараш да, инкалаш малагӀаш я, фу ха яьнна хила еза, малагӀа боарамаш да, белгалде, уж мишта хьаэца деза да, аьле, язде дӀа а дале, закат гулде оал царга. Цу шинне. وقال لهما مرا على ثعلبة بن أبي حاتم. Цу СаӀлабата тӀагӀолаш, цига дола тӀехьа доалаш, цунна тӀагӀолаш. ومرا على رجل من بني سليم. Бани Сулайм яхаш волчун шинне цӀи йоаккх пайхамара, къаьстта шиъ белгалву цо. Цига гӀолаш, цу шиннегара закат хьаэцалаш, оал пайхамара. Шиъ белгалву цо. ДӀахо дукха ма бий уж, аренашка лелаш, шоайла доахан долаш, инкалаш йолаш. Цигача ер шиъ вода. СаӀлабата тӀа болх еш. فسألاه الصدقة, закат хьадала деза боарам ер ба, хӀара, масала, жа дукха да, эзарашта кхаьча дале, масала, 500 бале, 300 бале, хӀара бӀаьнна устагӀа тӀера цхьа устагӀа бала безаш, дукха жа мичад из 100 устагӀа тӀера, масала, 200, 300 бале, 500 тӀера кхо устагӀа хулаш бала беза, аьле дӀабелгалдича, пайхамара яздаь каьхат, яздайта дола каьхат Ӏо а дийшача, тӀаккха вокхо оал цигача: ما هذه إلا جزية, оаш цунна жизьят оал, жизьят яхар фуд аьлча, иман дилла боацаш бола, кхыча дина бола нах бусалба мехка багӀаш хилча, бусалба наха царна доал дара, Ӏунал дара, цар цхьа боарам, рузкъа хьатела дезаш ба уж. Шера цӀа цхьа рузкъа хьатела дезаш ба уж. Цхьа налог а да вай цох. Из ма йий оаш ювцар, ما هذه إلا أخت الجزية. Ой, цу жизьята тара хӀама да оаш яхар, оал цо. Хьал жизьят я ер, оал цо, тӀаккха цунна тара долаш дола хӀама да ер, оал цо. ХӀанз оаш фу де хой шоана: انطلقا حتى تفرغا ثم عودا إلي. ХӀанз дале, дӀахо шоашка мел аьнначара закат хьагулде, цигара шоай даьлча юхадувла со волча, оал цо. Мегаргда аьле, багӀа-багӀа, цар шоай дӀахо из гулду. ТӀаккха уж боагӀаргба хинна пайхамара цӀи яьккхар цаӀ ер ма вий хӀанз, е къамаьл даьр. ШоллагӀвар пайхамара цӀи яьккхар волаш вола Сулами из, цунна хабар кхетта, иштта закат гулде нах боагӀаш ба цо, эггара дика йолаш йола ший инкалашта, инкалаш хьакъоастаю. Эггара дика еш хьакъоастае, духьал воал из. Духьал вай, ераш Ӏокхаьчача фу леладу, иштта заката ераш яхь аз. Иштта дика ераш ял парз дац, юкъера боарама ераш ялча мегаш я, оал укх из гулде веначо. А цӀена нигат долаш, Даьла духьа долаш ераш дӀаэца аьле, уж хьалу цо. Уж хьагулъе, из болх чакхбаьлча, массанахьара юхатӀабоагӀа уж, из са лабат волча. ЮхатӀабоагӀа уж, укхо ма аьннадий шоай Даьла чу. ЮхатӀабаьхкача, юха из Ӏодеша цар, пайхамара цунга аьннар, Ӏодеша, Ӏодийшача, юха уйла йе оал цо, юха жиззет оаш ювцар. Оале, цунна тара долаш дола хӀама да оаш яхаш дар. Оаш фу де хой шоана, хӀанз дале, шоай болх чакхбаьннабий, дӀа цӀагӀо, аз уйла ергья белхах, оал цо. Дика да тӀаккха, аьле, уж дӀа цӀа болх. ДӀа цӀа бахача, дӀаоал пайхамарга, укхо ер далар, укхаза ерга, деррига отчёт дала еррига. СаӀлабатас ер аьлар тхога, аьлча, я вайха СаӀлабат, декъаза кхаьчар вайга СаӀлабат, оал пайхамара, шоца, оал цо. ТӀаккха дуӀа ду цо, ший цӀи яьккха шоллагӀчун эггара дикадар, рузкъа хьакъоастадаь, закат хьаденначун пайхамара из декъала хилар дикадар дехаш цунна дуӀа ду. Цига чу Дала аят доссаду: «ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين». Цхьа нах ба Даьлаца чӀоагӀо еш, цу Дала рузкъа тхона лоре, из дала ма дезаш дӀалургма дар оаха. Цхьан метте кӀоадала ма ергьяцар оаха. Солихьинех ма хургдар тхо яхаш, Даьлаца чӀоагӀо еш бола нах ба, шоай чӀоагӀонаш йохаеш, аьнна, Къуръан аят досс цу СаӀлабата хьакъехьа. Цун хьакъехьа досс из. ТӀаккха цига чу из аят десса, пайхамара из аят дӀадувцача хана цу СаӀлабата гаргара саг хул цу йисте. Из хабар хьа ма хезангехь, сах араваьле, гаргало лораеш, цхьа яхь йолаш, шоай тайпа хӀама лорадеш ма хиннабий цу заман чухь нах. ГӀа ца водаш цу хӀамах, дог лазаш цу СаӀлабат волча йортагӀа ший гаьна ваха ма везий цунна, из ваха а вахе, из лаха а лахе, хабар тох цо цунга, иштта аят дессад, иштта духьа болх, иштта ба, декъаза ва хьо кхоачаш ва, дӀале закат, аьле. Цига чу ший закат гулде, закат хьадала аьле, хьавоагӀа СаӀлабат пайхамар волча. ХьакхаьчӀа, чу а ваьле, дег чура дехке ваьнна вац йоах из Ӏаламнаха. Дехке ваьнна хиннавац из. Тоба даь хиннавац из. Ну, закат шийна таӀазар дер кхераш, низагӀа шийгара хьа а даьккха, шийна шарӀан суд дер кхераш, дахьаш хьавена хиннав из. Цига чу пайхамара оал: «إن الله», цӀена бакъдолаш из Даьла вий, оал, цаӀ волаш вола АллахӀ. Цо сона пурам лац хьа закат хьаэца, хьогара закат хьа ма эца, аьннад цунга Дала, аьле. О, цига чу корзагӀваьле, чӀоагӀа ший цхьа иштта вийха хьийза а хьийзе, шийна из таӀазар дер кхераш, цар таӀазарах кхераш, цига чу пайхамара хӀама ца деш дӀавоайт из, дӀавода из. ТӀаккха из дӀавахача, вай пайхамарца моастагӀал долаш, вай динца моастагӀал долаш, дукха паччахьалкхенаш хул гонахьа яьлча, Перси паччахьалкхе, Гассани паччахьалкхе хул, да, Византи оал эрсий меттала паччахьалкхе, насарай паччахьалкхе я из. Стамбул хинна цар центр Константинополь йолаш. Цига чура хабар доагӀа цунга, иштта шоай хьакхета везаш, иштта шоай оагӀув, иштта лоацаш цигахьара, кӀезига пайхамарца хийра ваьккха саг шоайга дӀатӀаозавеш хул цар. ТӀаккха цу юкъа Масджидул Дирар яхаш цхьа болх вӀашагӀбоал дагадоагӀа царна, цу дина моастагӀий болчарна. Из фу хул аьлча, Мадинате иштта морг болаш бола, пайхамарца кӀезига барт боацаш бола, Даьла амара, пайхамара амара кӀал боацаш бола нахаца барт а баьле, цхьа маьждиг де, цига цхьа маьждиг хьаде оаш. ТӀаккха из маьждиг пайхамарга хьа а делийтаргда вай, пайхамар чу а воалавергва вай, цул тӀехьагӀа бусалба наха юкъе йолалургья вай, бусалба нах бекъаргба вай, цхьа иштта маьждиге ухаш, цхьа иштта маьждиге ухаш, Масджидул Дирар оал, из болх бе аьле, цхьа тоаба вӀашагӀкхийтте, из болх маьждиг дӀадоладеш, цу юкъе ва ер, е миск, цу юкъе ва ер рузкъа шортта ма дий, цига чу, ал, Дала параз закат дӀа ца денна волча укхо, Даьла декъаза воаккхача наькъа тӀа цу маьждиге ший рузкъа дӀахьожаду цо. Иштта моттиг нийслу цо. ТӀаккха из маьждиг хьаделла пайхамар хьа а вийхе, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьаделла да, со дӀавоагӀаргва аьле, хӀанз гӀазот водаш ва со аьле, гӀазот цӀавоагӀаш хьачувоагӀа со аьле, пайхамар ший тоабаца гӀазот ваха цӀавоагӀаш дӀачуваха аьнна, из вийрзача Джабраил малейк дайти Дала, из маьждиг ше раьза волаш, ший духьа дийла дац, из хьа уммат декъа вӀашагӀделла маьждиг да. Питаме вӀашагӀделла маьждиг да, арагӀара зулам да, кераста наьхаца барт баха хьадаь да, из маьждиг чу а ма гӀо, ламаз ма де, из тӀехьа дӀадаккха аьле, пайхамара кхера кхераца ца буташ, гал гала ца юташ, хилар моттиг йоацаш, тӀехьа асхьабаш дӀа а даьккхе, ӀоцӀенъяйта из моттиг. Иштта декъаза воалл из саг. ТӀаккха Абу-Бакра зама йоагӀа, Абу-Бакра зама еча юха воагӀа из закат дӀадала. Абу-Бакра оал, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара цийца закат ше эцаш дац хьогара. ТӀаккха Абу-Бакр дӀакхалха Ӏумар хьатӀавеча халифа Ӏумара заман чухь воагӀа из. Ӏумара оал, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀа ца ийца закат, Абу-Бакра цул тӀехьа ца ийца закат аз хьогара хьаэцаш дац. ТӀаккха Ӏусмана заман чухь воагӀа из, Ӏусмана иштта къамаьл ду: «Я Даьла Элчано, я Абу Бакрас, Ӏумарас ца ийца закат ший Ӏугар эцаргдац». Из закат кхы хьа ца эцаш, цига чу декъаза хиле, дӀакхалха из, декъаза воалл из иштта. ТӀаккха укх къамаьло вайга хьахьокхаш дар фуд аьлча, дунен рузкъа фитнат да, саг Ӏехавеш да хьал. Хьаммаматул-масджид, маьждига кхокх яхаш цӀи йоаккхаш, даим цу маьждига чу чусаца, цу маьждига чу ваьлла волаш вола СаӀлабат, дунен рузкъа пайхамара дезацар хьона, со а мичал из дехаш, са наькъа тӀа хила хьай, хьай маьждига чу хила дукха аьнна, иштта шийна из дича кхоачам ца беш рузкъа хьа а дийха, цу рузкъаца дӀаӀехавенна, закат хьада аьлча, закат хьа ца луш, заката юхакхийтта, пайхамарагара хийра а ваьнна, пайхамара тоабагара хийра а ваьнна, цул тӀехьагӀа хийра ваьлча, дӀа пайхамара уммат декъа аьнна маьждига тӀа барт баь болаш болча цу мунафикъашца, цу бӀехача нахаца, цига чу дакъа лаьца, ший ахча а денна цу маьждига. Цига чу вусар шийна доакъазло, къематдийнахьа Ӏалам совгӀат даьккха, иштта саг декъаза ваьнна дӀакхалхав. Цу закат чӀоагӀа бехке Ӏибадат да, закат эггара хьалха пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа Абу Бакрас гӀазота кхайкаде бахьан эттача хӀамагара цхьа бахьан из да. Цхьа бахьан из да. Заката юхакхийтта, хьадалцар уж царна гӀазот кхайкаде дезаш. Цудухьа рузкъах чӀоагӀа лорадала деза, хӀанз мотташ хургда тикаш йолаш, бизнесаш йолаш боккхийча наха, имам шоашка наӀарга ца веча, закат хьада яхаш шоашка низ беш ца хилча, Дала чӀоагӀа дика деций тхона, Дала дика даьд тхона. Дала декъаза баьха хила йиш йолаш ба уж, ер санна, е СаӀлабат санна, Дала царгара закат хьа ма эца аьнна, уйла чу а тесса, е из хьаэца яхаш йола уйла хьачу ца яйташ, Дала уж имамаш, уж заката тӀабахка нах юхатохаш, цунгара закат хьаэцаргдоацаш, иштта Дала дӀахоадаваь вагӀе хой цу сага ший? Дера хац. Цудухьа саг кхеравала веза. Шира цӀа мара дала дезаш дац закат. Мел из дукха дале а, шовзткъалагӀа дола дакъа да из дала дезаш дар цунна, масала. 100 устагӀа юкъера цхьа устагӀ фий дӀабала, 1000 устагӀа юкъера 10 устагӀ дӀалургбац яхар фу яхар да? Из аьннад цу СаӀлабас, 1000 ма хиннадий цунна из, бӀаьннена тӀера 10 гуш дӀабала безаш ба уж, фий цунна уж, яла, дӀаяла, ца яла. ЦӀа цунна цхьа ши борз тӀакхоаче, 100, 200 ба а бийна дӀалургбий цунна из. Иштта саг декъаза вагӀа, декъаза ваьлча фу хул? Бусалба наха хийра воал, хийра ваьннав из бусалба наха. Бусалба наха хийра ваьлча фу хул? Цу бусалба нахаца моастагӀал долаш болча наха дӀатӀаоза из. Хьал дӀатӀаэзав из, уж бусалба наха бекъа аьнна, цхьа маьждиг де аьнна, барт баь болаш бола, хьал ара болаш бола, Шама мехка бахаш бола насараш, цар фитнат хьачудайта, шоай нах хьачубайта, иштта де, цига чу вай болх хьабергба вай, бусалба наха бекъа а бекъаш, вай болх бергба вай аьнна бола нахаца цига чу барт вагӀав из. Пайхамарца барт вайнавац из закат дӀадала. Цига чу ахча дала барт а вагӀа, из рузкъа ший цига чу деннад цо. ХӀама иштта декъаза воал саг. Укхаза маьл болча из рузкъа дӀа ца доаккхаш, къематдийнахьа укхаза дакъа лаьцаре а, Дала таӀазар совгӀа доаккхаш долча, Ӏазап совгӀа доаккхаш долча метте дахийтад цо из. ВаллахӀи, дӀа ца луш дийнача цхьа хӀама дар из, валлахӀи, бӀехача метте деннад цо из. Мишта Ӏехаво саг, ахӀетий мо из, Дала цу фитнатах лорадолда вай, Дала декъала дечарех долда вай, декъала баьраш дезачарех долда вай. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المهديين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله وطاعته والعمل الصالح، فاتقوه وأطيعوه واعبدوه ما استطعتم، واعملوا صالح الأعمال وتواصوا بالصبر. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفقنا الله لطاعته وحسن رضائه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته وعبادته في أكثر الأوقات واجتناب المعاصي في المعاش، فاتقوه وأطيعوه، فاسعوا إلى ذكر الله وكسب رضوانه. والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين والمنافقين. اللهم برحمتك نجنا من القوم الكافرين والمنافقين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شبابنا ونساءنا وولاة أمورنا ورئيس بلدنا وكبارنا وعلماءنا وبارك لنا فيهم. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بأعدائنا الذين يفسدون أمرنا ويشتتون شملنا ويفرقون قومنا ويروجون الفحشاء والمنكر والبدع والفتن بيننا. اللهم احرق صدورهم وحطم مكرهم واردد كيدهم في نحورهم. اللهم اكفناهم بما شئت يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. أقم الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد